Mardi dan Lasanble Nasyonal ti annan sesyon demann kestyon. Depi bomaten ziska tar apremidi. 12 kestyon an tou pour sa lazournen. Me travay ti konmans par en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. E sa ti konsern COVID Fund, sa kont ki ti ouver kot Labank Santral pour piblik ki an dezir kontribye dan lalit kont pandemi COVID-19. Kestyon Msye Pillay, ki bann depans ki'n fer avek sa larzan, konbyen i reste, lekel bann donater, e sa bann detay ava asir latransparans, ti dir. Larepons Minis ki responsab pour Finans, Naadir Hassan, dan sa kont ti annan 78.71 milyon roupi. Natirelman, i pou ganny odite par Oditer Zeneral e son rapor pou pibliye o pli vit posib. En total 58.97 milyon roupi in ganny depanse anba sa fon ziska le 28 Me 2021. E en balans 19.74 milyon roupi i reste anba sa kont. Bann pli gro depans ki'n ganny depanse i konm swivan: 52.34 milyon roupi pour aste bann consumables parey extraction machine kits e consumables for COVID-19 test, isolation gown e face mask. 2.8 milyon roupi bann depans pour bann isolation centres. Mr Speaker, mon osi fer resorti ki laplipar depans pour bann isolation centres e depans administrativ, ki en total 11.7 milyon roupi ziska le 1 Zen 2021, pe ganny fer anba contingency. 2.5 milyon roupi pour pey bann ex-URS ki pe travay ek healthcare agency. 465 661 roupi pour pey bann retired nurse dan prive pour asiste HCA. 812 941 roupi pour bann lezot depans, parey laptop pour contact tracing e training. Ti annan kestyon siplemanter, tel konman lalis bann dimoun ki'n kontribye dan sa fon. Bokou dimoun ki'n fer donasyon, i fer li lo en baz anonim, an konfidansyalite. E mon krwar zot apresye ki zot remain bann anonymous donors. E ou konnen, Onorab, kekfwa pa tou dimoun ki ler i fer donasyon ki le piblisite. Mon konnen i annan kekfwa parey ler i fer donasyon parey pour goute, i kontan sa piblisite pour li ganny political mileage. Me i annan ki pa, i fer li avek son leker. I annan lezot larzan ki gouvernman i ranmase, par egzanp, sa ki dimoun i peye pour fer bann tes COVID. Ki arive avek sa larzan? Eski i al dan fon COVID? Se dan sa direksyon ki MNA US Wallace Cosgrow ti poz sa kestyon. Lo kote bann larzan ki'n ganny anmase par bann tes ki Minister Lasante i fer, dernyen figir se i apepre 16 milyon. Me mannyer finansman gouvernman i marse, sa larzan pa go directly into the COVID fund, akoz sa i en fon spesifik. Sa larzan i al dan consolidated funds gouvernman as part of revenue ki ganny kolekte for the year. Alor, komansman sa sesyon Lasanble Mardi lo sa kestyon COVID ti, si nou kapab apel li, mouvmante. Ti annan detrwa lenstans kot Depite Speaker pa ti permet serten kestyon, out of order i ti dir, e sa se ti akoz sa bann kestyon ti lo COVID, wi, me an deor sa size fon COVID ki gouvernman in kree. Lot kestyon se enn ki pe preokip zans Praslin e menm La Digue en bon pe. En kestyon irzan pour SEYPEC poze par MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Eski Minis i kapab enform Lasanble si SEYPEC pou aret sibvansyonn karbiran pour Praslin ek La Digue, tel parey ki Gaskwi Manze, fuel pour stasyon elektrisite lo Praslin ki osi donn elektrisite lo La Digue? Si wi, kan ki zot pe anvizaze fer sa? Mr Speaker, larepons pour sa kestyon i non. Parey bokou zot i kapab konnen, toulede business centre lo Praslin e La Digue pe ganny sibvansyonnen avek bann lezot loperasyon SEYPEC. Par egzanp, valer subsidy pour lannen 2020 lo Praslin ti ariv 22 milyon roupi e lo La Digue ti ariv 4.5 milyon roupi. E prenon an kont bann depans kapital ek loperasyon pour sa de stasyon pour fer sir ki zot mentenir standar safety e lanvironnman. Alor, Mr Speaker, nou pou kontinyen mentenir pri pour Praslin e La Digue parey pri lo Mahé. Lot minis ki ti dan Lasanble Nasyonal sa semenn ti Minis Rose-Marie Hoareau, ki responsab pour gouvernman lokal. Nou'n tande tou dernyerman ki'n annan en kestyon rotasyon dan bann administrater distrik dan Departman Gouvernman Lokal, setadir DA dan en distrik ki sorti ganny anvoye dan en lot distrik. Sa ti en kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae. Si sa desizyon in anmenn plis efikasite dan lafason ki bann distrik i ganny zere, e si i annan kek defi, sa i ti pe demann Minis Rose-Marie Hoareau. Dan son larepons, Minis Rose-Marie Hoareau ti dir ki apre en peryod ki zot in obzerv sitiasyon dan bann biro ladministrasyon distrik, zot in vwar ki travay pa ti alaoter ki zot swete. Leta bann biro pa ti akseptab, i annan serten DA ki ti menm vin tro konfortab dan zot pozisyon, napa motivasyon. An rezilta, zabitan distrik ti'n vin fristre e ti nepli angaze dan devlopman zot kominote. Mon kapab dir ki serten bann lofis ladministrasyon distrik ti pe fonksyonn dan en leta lesefer, kot ti annan bokou problenm relye avek kontrol e zestyon. Mr Deputy Speaker, bann defi kourterm ki bann DA in partaz avek nou i enkli leta deplorab fizik serten biro ladministrasyon e sant kominoter kot zot fek antre konman en nouvo DA, leta serten lezot fasilite zere par biro ladministrasyon distrik i osi en gro konsern. Dan sa rotasyon, serten DA in war zot avek serten staff ki ti annan en gro problenm latitid, lapares e move konportman e disiplin. Sa sitiasyon an partikilye in ganny adrese tre vit par mon minister, akoz sa i pa akseptab e i pa pou ganny tolere. Serten DA in erit bann file ki la pour en bann lannen. I annan bann menm plis 5 an a 10 an, kot promes in ganny fer me pa'n zanmen ganny delivre. I regretab ki menm ki serten sa bann demann ti byen valab, zot pa'n ganny adrese. Menm ki dan sa letan, ler sa bann demann ti ganny fer, pei pa ti dan en kriz finansyel. Ti osi annan kestyon pour Minis pour Ledikasyon, parmi ti annan en kestyon sorti kot MNA Anse Royale, Sylvano Miel, ki ti fer rapel ki Minis ti anons en nouvo plan pour Minister Ledikasyon dan deba lo bidze dan Lasanble Nasyonal sa lannen. I ti en larepons byen detaye dan tou laspe ledikasyon sorti kot Minis Justin Valentin, en plan ki in enfliyanse, ki pou pli byen reponn bezwen e servis Minister Ledikasyon. An gro, Minis Justin Valentin ti dir ki in byen avanse, sel problenm se prosen faz ki'n ganny en pe retar akoz pandemi COVID-19, sa i enplik paran e zanfan. Tenm sa nouvo plan i lev laspirasyon e asire ki rezilta i itil e fer sans. E son bann gran lobzektif i koumsa. Asir en sistenm ledikasyon ki relevan, alaoter e ki alaporte zanfan dan tou kous lasosyete Sesel. Dezyenmman, eksplor posibilite etabli diferan model lekol dan Sesel. Trwazyenmman, asir lakonplisman e sikse tou bann etidyan. Asire ki Seselwa i annan konpetans e konnesans pour travay e pour fonksyonnen. Asir en devlopman konplet dan tou zanfan e promot bann devlopman polisi ki baze lo levidans. Baze lo bann performans Minister Ledikasyon dan lepase e o nivo performans ki nou ti a swete vwar, mon'n etabli set target spesifik. E sa set target i konsern laprantisaz, i konsern vwar ki zanfan i toultan ganny ankadre byen par bann ansenyan, i osi koz lo poursantaz dan legzamen nasyonal, enternasyonal, i osi vwar ki i annan bann sant profesyonnel ki pa neseserman met lanfaz lo bann performans akademik selman, e byensir, nou ti a swete war plis bann Seselwa talante ki antre dan sistenm ledikasyon. Ti annan en kestyon irzan, without notice, parey zot dir dan langaz Lasanble, en kestyon sorti kot MNA Roche Caiman, Audrey Vidot. Eski Minis pour Ledikasyon i kapab donn Lasanble detay konbyen lekol ki pe ganny asiste, pour donn goute zanfan par bann endividi an deor, konbyen zanfan ki pe ganny asiste e lekel sa bann endividi? Mersi. Mersi. Minis, ou kapab adres sa kestyon. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour kestyon. Mr Speaker, Gouvernman Sesel i kontinyen gard son langazman pour asire ki byennet tou zanfan Seselwa i ganny proteze. Donk, Gouvernman i fer sir ki sa sistenm Dedicated Fund i mars byen, e mwan konman Minis Ledikasyon, i mon devwar asire ki bann responsab lekol i servi sistenm ki an plas pour vwar tou bann zanfan ki merit ganny asiste anba son progranm Dedicated Fund. Mr Speaker, napa zanfan ki pe ganny kit deryer entansyonnelman. I annan larzan dan Bidze pour soutenir byennet zanfan Seselwa. Kestyon poze par Onorab pe demann mwan pour donn detay lo kontribisyon bann endividi ouswa lorganizasyon ki pe asiste pour donn goute. Mr Speaker, bann endividi ki donn goute lekol, apard ki parti US, in toultan swazir pour reste trankil, anonim, san soufle okenn lafanfar. Apre sa gran sesyon kestyon Mardi, ti annan en mosyon pour ratifye Konvansyon lo Komers Lib ant bann pei Afriken. Parey Lider Lopozisyon dan Lasanble ti dir, tou dimoun lo toulede kote latab i aksepte prensip sa konvansyon. Me i ti fer remarke ki i annan serten lopozisyon lo sa size lo kontinan Lafrik li menm. Proteksyonism nou apel sa. An Sid Afrik, nou'n tande dan nouvel, an Zanbi, e lezot pei ankor. An gro, eski nou pare pour sed serten nou souvrennte? Eski nou pare pour aksepte mouvman lib antre nou e lezot pei Lafrik? So, kestyon ki nou bezwen pe demande se, eski nou pou zis ratifye en protokol? E sa i en konsern ki mon annan, menm ler mon ti asiz lo lot kote latab. Eski nou pou zis ratifye en protokol san ki nou regard tanzibman dan ki kalite benefis i kapab anmennen? I byen pour tik sa bwat, dir ou'n ratifye tel protokol, me eski tanzibman i pe anmenn en benefis? Sirtou par lefe ki nou tou nou'n realize, nou war ki lenpak COVID-19 lo nou lekonomi in montre nou ki nou bezwen pe konmans, si ou le, think outside the box, oubyen parey bokou dimoun i dir, throw away the box, e konmans regard keksoz dan en lot fason. E se sa ki mon ti a kontan mover mosyon i fer en lapros pour edik nou. Met lanfaz lo rezondet ki nou pou bezwen fer apre ki nou ratifye sa protokol. Ki mannyer nou pou angaz nou pour vin parti prenan dan sa protokol, akoz nou bezwen admet pour dir Sesel, nou'n fer, nou'n devlope, nou'n avanse. Nou'n avanse akoz nou tou Seselwa, nou annan en krwayans dan travay dir, e nou fer nou mye dan sa domenn ki nou ladan pour nou devlope. Nou bann biznesmenn Seselwa in fer bokou, bokou sakrifis. I annan ki'n fer tre byen. Mon koleg ki'n koz avan mwan in mansyonn de lendistri ki ozordi nou pe tann koz lo la, son renouvelman. Me nou bezwen osi regard bann kou ki pou asosye avek redevlop sa bann lendistri. E pour mwan, sa ki mon pe rode, se what is the next step pour nou? Nou bezwen aksepte ki ler nou pe al dan sa bann sitiasyon koumsa, nou pou bezwen, a en serten moman, pour nou ganny bann retonbe ekonomik, nou pou bezwen give up en pe nou proteksyonism, me nou pou bezwen give up en pe nou souvrennte e aksepte ki, at the end of the day, dan komers, i annan en trade-off. Mon donn ou en keksoz, me mon bezwen pran enn. Ler mon pran enn, mon bezwen donn ou en lot. Pour fini kont, tou manm Lasanble Nasyonal ki ti prezan, 30, ti vot an faver sa mosyon. Merkredi, Lasanble Nasyonal ti konsider plizyer lapwentman par Prezidan, parmi ti annan nouvo Komisyoner Lapolis, Ted Barbe. Komisyoner Barbe in konmans konman en edikater avan ki ti al dan lapolis. In monte dan ran, menm al fer letid deor ziska tou dernyerman kot i ti asistan komisyoner. Bokou leksperyans dan tou domenn lapolis, ziska ki ti menm negosyater pour ganny liberasyon bann otaz Seselwa ki pirat Somalyen ti'n kaptire. Bann MNA ti kestyonn li lo tou laspe son travay, son lentansyon, son plan. Par egzanp, i annan sa mank konfyans, e sa i en fe, ant lapolis e piblik an zeneral. Sa eleman trust i en keksoz ki nou bezwen travay lo la serye. Zisteman dan ler nou pou fer lapolis kominoter, i ede pou build up sa trust, akoz nou pou bridge the gap avek piblik. E nou pou annan bokou engagement. An partikilye, en lot keksoz ki pou ed nou en pe, se nou bezwen kontinyelman train nou bann zofisye lapolis dan lapros, dan zot bann lapros, ler zot pe handle bann sitiasyon. I bezwen varye, akoz sa i dan nou training sa, ou bezwen kapab servi tact, e ou bezwen good humor as well, kot fodre. Ou bezwen good humor. E nou pou build up lo la, zisteman. Nou pou redonn sa, refer ankor sa bann training pou nou refresh bann zofisye lo la. Ti annan en kestyon sorti kot MNA LDS pour Anse Boileau, konsernan son bann defi konman komisyoner. Akoz apre tou, in la konman asistan komisyoner pandan sa 4 dernyen lannen. I annan plizyer keksoz nou'n pas atraver dan sa 4 an ki'n pase. I annan bann bon keksoz, i annan bann keksoz ki pa neseserman bon, ouswa ki ti devret pli bon. OK? Nou'n vwar en mankman en pti pe in terms of disiplin. Bann gard ki pe ekoute, zot konnen ki mon pe refer lo la. I pa lafors an antye, me nou annan en pti group ki apre ki en bon travay i ganny fer, piblik i praise lapolis en kou. En lepok mon dir zot, nou fek fer monte lapolis en pti pe, paviyon mont anler, apre ou war en keksoz lo social media, lapolis desann, voup. Be sa bann keksoz koumsa, nou pe deal avek sa. Parey nou, konsernan drog, i en defi pour nou. E nou annan en polisi, en polisi ki'n deza la, e nou'n travay en pti pe ankor lo la, i kot AG, pour nou fer sir ki i pa contradict okenn lezot lalwa, napa nanryen pour fer avek human rights. E nou pou servi sa zero tolerance. Swivan sesyon kestyon-repons, Lasanble ti fer en deba lo lapwentman Msye Barbet, deba pa ti long. Parmi bann ki ti enterveni, ti annan dirizan lopozisyon ki ti met lanfaz lo disiplin dan lafors lapolis. Apre tou, en zofisye lapolis i devret fyer ler i dan son liniform gard. Vot pour konfirm lapwentman Msye Barbet konman Komisyoner Lapolis ti inanim. Lot mosyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn ti konsern lapwentman nouvo anbasader. I annan de lapwentman par Prezidan, Madanm Anne Lafortune e Msye Ian Madeleine. Madanm Lafortune i en dimoun ki'n pas en gran kantite letan son karyer dan ledikasyon, dan lasante e osi dan tourism, ziska tou dernyerman i ti sekreter prensipal pour tourism. Swivan sesyon kot bann MNA ti kestyonn Madanm Lafortune, ti annan enn de lentervansyon. Se letan mon get son CV, sa i montre pour dir, letan mon pe swiv son CV, i montre pour dir en madanm ki'n konmans travay bon pe lannen pase dan gouvernman, e in konmans ba parey nou dir, e in monte, in travay, in ganny son promosyon, in sanze, in al dan plizyer sekter, in al dan sekter minister, e ozordi i vwar li ganny ofer en pozisyon konman en anbasadris. Mon pwen lo la se, mon krwar i enportan pour nou bann zenn ki pe ekoute ozordi konpran pour dir travay dir toultan i anmenn en rannman, e travay dir toultan i anmenn en benefis alafen. Parske souvandfwa nou bann zenn ozordi zot krwar pour dir letan ou konmans travay, deswit ou ganny en promosyon, oubyen deswit ou ganny sa saler ki ou ti reve pour gannyen. Me non, tousala i vin avek travay dir. Lot nominasyon pour anbasader ti Ian Madeleine, 36 an. Msye Madeleine in konmans son karyer konman en ansenyan. An 2011, i ti antre dan domenn diplomasi kot Minister Zafer Etranzer. Apre ki mon'n ekout li, san dout, i annan tou sa kalifikasyon, apre tou son parkour ki in fer, an kontan son etiket e annan Sesel a ker ki pou fer li kalifye konman en anbasader. Mr Speaker, sa lapwentman i tre enportan, i en model pour bokou nou bann zenn ki anvi deservi Sesel. Mr Speaker, avek sa bagaz ki Mr Madeleine i annan, mon asire ki i pou touzour fer flote nou paviyon avek nou lim nasyonal avek fyerte. Dan vot pour toulede nominasyon pour anbasader, ki swa Madanm Lafortune e ki swa Msye Ian Madeleine, toulede ti ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal san okenn lopozisyon. Mr Speaker, pep Seselwa